Чӑваш Енре Африка чумине сыснасен инфекци чирне тупса палӑртнӑ. Пӑрачкав районӗнче ӑна пула сысна вилнӗ. Ҫавна май районта чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗ. Хӑрушӑ чир малалла ан сарӑлтӑр тесен мӗн тумаллине паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫак хӑрушӑ чире Пӑрачкав районӗнчи Напольнӑй ялӗнче тупса палӑртнӑ. Владимировсен хушма хуҫалӑхӗнче вӗсен пӗр сысни, виҫӗ сыснаран пӗр сысни вилнӗ. Виллине республикӑна илсе килнӗ 16 августра. Вот. Унта тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн палӑртнӑ африканский, Африкӑри сыснасен чумин вирусне пуррине. Кайран янӑ тӗрӗслеме, ҫак диагноза тӗрӗслеттерме Покров хулинчи тӗрӗслев институтне. Паян куна пирӗн республикӑри глава распоряжени кӑларнӑ. Ҫак Напольный ялӗ ҫине тата Пӑрачкав районӗ ҫине пӗрремӗш хӑрушӑ зони ҫине Пӑрачкав ялӗнче карантин. Вирус сарӑлнӑ вырӑнта халӗ выльӑхсене тӗп тӑваҫҫӗ. Напольнӑй ялӗнче ҫеҫ мар, пӗтӗм Пӑрачкав районӗпе сыснасене килсерен илсе тухӗҫ. Ӑна бесплатно илсе каймасть, укҫасӑр илсе каймасть. Пӗр килограмм чӗрӗ сыснашӑн 102 тенкӗ пӑхса хӑварнӑ паян. Ҫак пӗр килограмм какайшӑн 126 тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа килте пурӑннӑ холодильникри какайсене те, картишӗнчи чӗрӗ сыснасене те пурне те илме килсен парса ярас пулать хӑрамасӑрах. Ҫакна тума ӗнтӗ илме килекенсен вӗсен алра хут пулать. Ак тепринде пӗр ҫавӑнта миҫе килограмм сдавать тунине виҫсе тӗрӗс оформлять туса туса парса мала пулать. Иккӗмӗш экземплярне акне ҫынсен ӗнтӗ хӑйсене илсе юлмалла. Ҫавӑн пекех республикӑра иккӗмӗш хӑрушлӑх зонине те палӑртнӑ. Ку вӑл Пӑрачкав районӗнчен 100 километрта вырнаҫнӑ районсем. Унта халӗ ҫине-ҫинех тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ.